Халадаай. Саха таҥаһыгар дьахталларга халадаай ырбаахы диэн былааччыйа баар. Түөһүттэн саҕалаан киэбэ суох кэҥиир, уһун быһыылаах, аллараатыгар байбара диэн салҕабыр тигиилээх, сиэҕэ киэн, мөкөччөккө бөҕөх илинэргэ аналлаах синньигэс тигиилээх, элбэх тимэхтээх буолар. 17 үйэ ортотугар үөдүйбүт, материал арааһа кэлэр буолан 19 үйэттэн киэҥник тарҕаммыт. Байдар солкунан дьадаҥылар сиитэһинэн тиктэллэр үһү. Халадаай диэн халҕайбыт, киэн диэн тылтан үөскээбит. Сорохтор нуучча тылыттан сөрүүргэтэр, тымныыны киллэрэр диэн өйдөбүлтэн халадаай диэн ааттаммыт буолуон сөп диэн этэллэр. Атын да омукка маннык уһун, киэн таҥастар бааллар. Ол эрэн национальнай таҥас быһыытынан сахаларга эрэ киэҥник биллэр. Сон иһинэн эбэтэр кэһиэччиги кытта кэтэллэр, айылҕа өҥүн тутуһан тигэллэр.